Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai lalu diberekatka Tuhan dalam semua pengawa kita. Nyadi kita nyudah datai di pengujung bulan semilan enda berasai ne pasal. Nyadi bisi enggau aku ba studio kali tu Pastor Mathew. Selamat datai pastor. Terima kasih. Okay, nyadi Pastor Mathew tu salah siku pastor ke chukup bepengalaman dalam ngajar Bup Kudus ke nya mega dalam ngaturka pengawa gerija. Nyadi topik kali tu Nyelai mimit ari topik ke dulu-dulu laban iya tu kira ke nyimpul semua ari lumur satu nyentuk ngagai lumur 13 ba senentang bekeni orang Israel tu tadi ari pansut ari menua Ejip nyentuk ngagai sida ulih numbuhka rumah Tuhan. Tang sebedau nya kitai ngetu enda lama ku ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai di sorga, berekat kami Tuhan lebuh kami deka belajar jaku Nuan, iri kami Roh Kudus Nuan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Amen. Nyadi munyi ke dipadah aku tadi ngenangka Langkau sembiang Tuhan. Ti disebut langkau nya ti reti nya utai nya enda tetap. Mindah ari endur siti ngagai endur siti. Nyadi Tuhan madah ngagai Moses dalam Bup Pemansut bagi 40 ayat 34 ngagai 38 madah munyi tu, Udah nya mua hari lalu mungkur langkau kain Tuhan lalu mulia Tuhan ngisi endur nya. Sekumbang sida ke mindah kem ari endur siti ngagai endur siti, orang Israel ulih meda mua hari Tuhan ba atas langkau sembiang nya lebuh siang hari, enggau api ti nyadi ari atas langkau sembiang nya lebuh malam hari. Nyadi kitai meda dia, endur Tuhan ngasuh Moses ngaga langkau sembiang ke ungkup iya ngambika ulih diau enggau bansa Israel. Nyadi udah tentu dalam kitai ke ngaga enti nya mayuh ke dipadah ke semina tu patut disedia, orang tu dikangau nang ngaga nya. Lalu mayuh atur ke diberi Tuhan, nyengkaum nentu Hari Sabat, ke nya mega milih orang ke landik gawa ngambika gawa nirika Rumah Sembiang. Lalu Rumah Sembiang nya bisi bagi, bagi ke depan, bagi ke tengah, bagi ke ujung, ke kudus. Bisi magang bagi nya tadi. Lalu ngujungka baka ni plan nya tadi kati sama ke ni nya enggau plan di serega din, lalu nama pengadang ke dipeda kita nya. Kadang-kadang Lebuh nirika rumah nya tadi bisi tuju iya. Nama kebuah mua nya tunga kin, nama kebuah endur nya nyau besapat kin kia, bisi tuju magang. Laban orang ke the main designer, orang ke nyadi tukang uhh nama nya ngaga nya tadi dia sigi orang ke landik. Lalu orang ke design rumah tu tadi tauka nyadi arkitek rumah sembiang nya tadi ukai Moses empu tang Tuhan iya ke nyadi arkitek iya ke design. Rumah sembiang ke diasuh Tuhan gaga Moses meh. Nyadi, ke nya meh gaya gambar pelajar kitai. Nyadi siti soalan ku pasal ungkup nuan senentang lebuh Tuhan madah ngagai Moses neh, iya madah, Nuan ngaga rumah sembiang ungkup aku. Ke tang sebedau nya iya madah, Padah ngagai bansa Israel ke ngambika sida nya tadi ngudus, ngintu Hari Sabat ku, lalu lebuh maya Hari Sabat nya tadi sida enda tau enda ngetu, lalu sida patut meri hari nya kudus ungkup nyembah Aku, ungkup betuaika Aku. Nyadi ba penemu nuan pastor, nama kebuah sebedau semua ti bukai nya nyadi neh, Tuhan nekanka pasal Hari Sabat nya ngagai orang Israel? Pastor, engka tau sekeda penemu tau dikunsi enggau pastor enggau bala peninga kitai. Au. Terima kasih pastor. Ya, sama-sama. Au. Nama kebuah Hari Sabat tu baka ti diselitka dia ya. Ya ya. Nyadi dalam pelajar sekula Sabat kitai ba bup ke ditulis Doktor Muskala bisi nyebut pasal nya. Dia madah Hari Sabat tu kenu kia bisi kaul ti rapit enggau langkau kain tu. Lalu Dalam pelajar sekula Sabat dia bisi nyebut lima iti poin ke beguna amat dikingat kitai ti endur kitai tau uhh nyemakaka hari Sabat tu enggau rumah kain nya. Uhh iya ke sebaka dia nya meh uhh rumah kain enggau hari Sabat tu nandaka Tuhan nya bisi enggau nembiak iya. Baka lebuh iya ngasuh Musa. Ngaga langkau kain nya. Kebuah iya ngaga langkau nya ngambika Tuhan bisi enggau enggau nembiak iya, ku iya. Pia mega enggau hari Sabat ti ditunjukka dalam pelajar sekula Sabat tu. Lalu ditu bisi nyebut lima iti pekara tauka lima iti poin ti beguna amat dikingat kitai tentang kaul hari Sabat tu enggau langkau kain tu. Lumur satu, iya madah hari Sabat tu ngelalau kitai Allah Taala nya meh. Penengkebang. Sigi amat enti kitai macha ba Pemungkal ayat satu bagi satu ayat satu dia madah Allah Taala ti ngaga semua utai. Udah nya Pemungkal bagi dua ayat satu ngagai tiga madah kitai tentang udah Allah Taala nembu ngaga semua utai dia ngetu lebuh hari Sabat lah. Nya ke dipadahka ba poin nombor satu. Udah nya poin nombor dua kenu ke madah kaul hari Sabat tu enggau langkau kain ni nya meh hari Sabat tu ngelalau kitai Messiah tauka Juruselamat ka datai. Ya. Tu meh disebut kitai pengadang lah utai ke dianti kitai utai ke diadang kitai ti bepusat ba semaya Allah Taala ti madah uhh ari turun indu nya ular ke mantuk kaki iya udah iya ngindik pala ular nya. Ya. Lalu uhh iya ti ngindik pala ular nya meh nya meh nyempama ke Jesus. Iya ti nyadi juruselamat mensia ti ngalah tauka munuh ke Sitan. Ti ngalahka penyai. Ke nya nombor dua. Udah nemu poin nombor tiga iya nya meh Allah Taala deka nirika perintah Iya lalu hari Sabat nya nyadika penulu tauka pengasai Iya. Reti nya tadi lebuh ku bekenangka beratika jaku pengasai nya kitai diatu ulih ngasai damai enggau pengelantang jemah ila lebuh kitai ama mai ngintu hari Sabat diatu. Nya reti ke. Ke dikenang ku entang nya. Ok. Udah nya nombor empat kenu ke poin nombor empat ke patut dikingat kitai lebuh kitai ngintu hari Sabat diatu iya nya meh hari Sabat tu ngelalau kitai kitai mensia tu bulih selamat ari Tuhan. Reti nya tadi kitai mensia tu enda ulih nyelamat diri empu. Kitai bulih selamat tauka penyelamat nya datai ari pengasih iya aja. Semina pengasih iya aja. Ulih pengasih Tuhan kitai tu ulih diselamatka. Lalu hari Sabat ngelalau kitai mensia enta nya laban kemaya Tuhan Jesus mati deka serega. Semua mensia nemu Tuhan Jesus mati lebuh hari Jumaat, hari Lima ku kitai. Udah nya iya angkat pulai idup baru hari Minggu. Bah dini endur Jesus lebuh maya hari Sabat, hari Sabtu nya? Dipendam. Dikubur hari Ahad tauka ngena kediri. Nama kebuah iya mati dah? Nama kebuah iya dipendam dah? Laban iya udah mati. Nama kebuah iya mati dah? Iya mati nyelamat kitai mensia ari dosa. Aa dia kaitan iya, kait iya hari Sabat tu tadi. Laban iya nandaka penyelamat kitai mensia datai ari Tuhan. Lalu ke penudi bendar Allah Taala meh Akim Besai. Ke semua orang, lalu orang ke keras ngelaban sereta nulak Allah Taala ka diluska jemah ila. Reti nya sida nadai bisi dikumbai kitai kemaya hari tu masa depan lah. Tang orang ti arapka Tuhan, orang ti uhh bepanggai ba Iya tauka nitihka Iya, sida nya ka diberi Tuhan pengidup meruan tauka penyelamat. Nya alai tu meh lima iti poin iya ke beguna amat dikingat kitai kaul entara hari Sabat tu enggau kain sembahyang Tuhan. Okey, terima kasih mayuh pasal lebuh ne nerangka nya tadi nyau besai endar empa iya nama kebuah Tuhan madah ngagai Moses sebedau lengkau sembahyang nya didirika enggau manah. Ngambika pengarap orang Israel nya tadi nyau ku ngena jaku ribai dipinjau kitai nyau fully restore. Nyadi ba dia kitai meda nyau dipulaika ngagai asal pendiau ke deka Tuhan nya ke bendar iya. Ngingatka iya sebagai Juruselamat, ngingatka iya nyadika Allah Taala ke nengkebang semua utai nya tadi, ngingatka mega pengadang ke disediaka Tuhan. Nyadi bisi siti ga soalan pasal lebuh kitai bekenangka pasal langkau sembiang tu tadi, iya nya ngenangka pasal udah tentu neh. Siti mega atur ke diberi Tuhan lebuh lengkau sembiang nya udah tembu, iya nya di mua lengkau sembiang nya sekali bisi endur genselan tauka meri piring. Nyadi siti soalan tu tadi munyi tu, nama ke disempamaka lebuh jelu nya disembelih tauka ke nama digenselan, darah nya ditimbun lalu darah nya diperchik ba endur ke kudus semua. Lalu nama reti darah nya pasal ngambika madah ngagai bala peninga kitai. Lalu ngagai nama semua piring genselan nya nunjuk ngagai sapa pasal ba penemu Bup Kudus ngambika diterang ngagai bala peninga kitai. Au, terima kasih pastor. Nyadi darah nya darah jelu nya nunjuk ka darah Jesus iya ke nyadi genselan dosa kitai mensia. Laban kitai mensia tu dosa kitai enda ulih digenselan ulih darah jelu. Darah Allah Taala tauka mensia Allah Taala iya nya Jesus empu ke endang 100% mensia, 100% Allah Taala, darah iya aja. ulih genselan kitai. Nya alai darah jelu ti digenselanka lebuh maya dalam langkau piring tu tauka langkau sembahyang tu nunjukka darah Jesus menya. Laban darah Jesus aja ti ulih genselan dosa kitai mensia. Darah jeru jelu nadai ulih. Nya semina ke gambar iya aja, ke lambang iya aja. Oh, reti nya pasal munyi ku dek tadi, ba penyanggup lama lebuh ti nya dikereja, nya semua ti ngelambangka Jesus deka mati di keregang munyi ke disebut dia ba pun tadi nya pasal. Nyadi reti nya darah jelu nya tadi sigi amai ngelambang tang Jesus, darah Jesus ke bendar diguna ngambika kitai bulih pengampun ari dosa. Terima kasih pasal senentang nya. Lalu soalan ti ketiga, tang tu engka panjai mimit didinga tang ngambika kita ninga tu bala peninga. Nyadi kadang-kadang alit ati kitai berunding bekeni Tuhan ke nengkebang dunya kitai tu, universe kitai tu. Sanggup diau enggau nembiak iya, iya ke penuh pengurang mayuh penimpang idup dalam dosa tang Tuhan ngasuh Moses gaga lengkau sembiang nya tadi ba tengah-tengah. Tu bansa sanu, tu bansa sebuah dalam bansa Israel enda ke bisi 12 bengkah bansa dia. Awakka sida nya tadi diau ngelingi lengkau sembiang nya tadi. Nyadi Nama kebuah Tuhan ka diau enggau sida? Berapa balat agi ati kitai alit berundingka Tuhan nya sanggup datai nyadi mensia ngambika ulih diau begulai enggau kitai. Iya ke datai lalu diau begulai enggau semua sida iya tauka nembiak iya dalam langkau sembiang nya tadi udah chukup mandangka pengerindu Tuhan nya tadi. Nyadi tang udah nya meri diri empu nyadika piring genselan ungkup muai dosa kitai. Iya mati nyadika ganti kitai. Nama ke diajar tu ngagai kitai pasal perangai Tuhan? Lalu pia mega, nama diajar tu ngagai kitai pasal berapa keran Tuhan deka meda kitai diselamatka dalam Perintah Iya ke belama iya? Nya reti nya tadi enggau ngenyimpul, Tuhan nya meh keran ka enggau kitai. Iya nemu kitai tu orang ke bedosa. Tang Iya keran ka enggau kitai dia ari Kadang-kadang orang madah Jesus nya penuh pengasih. Tang Tuhan dalam penyanggup lama nya Tuhan ke kasar, Tuhan ke ngukum. Tang ti dipeda kitai dalam konteks tu, Tuhan nya penuh pengasih. Nama penemu dek senentang soalan nya pastor? Tentang tanya nya tadi, nya mai ku ngingatka ayat ke selalu dikenang kitai dalam John bagi tiga ayat 16 ti madahka Allah Taala rinduka mensia datai ke iya meri Anak Tunggal Iya. Ngambika semua orang ti arap ke iya enda lalu mati kenu ke iya, tang bulih pengidup meruan. So, saut ngagai tanya taja nya baka ke panjai, muntang aja ba penemu aku pastor. Allah Taala ngereja semua utai nya setegal ke pengasih tauka penyayau iya ke kitai mensia ti bedosa tu. Laban munyi ke aku ti dulu tadi madah, kitai mensia tu enda ulih nyelamatka diri. Enti kitai ulih nyelamatka diri, enda ibuh Tuhan Jesus datai ba penemu aku. Lalu nya mega nitihka pansik aku dalam Bup Kudus ka. Sigi enda ulih. So, semina darah Jesus aja. Lalu Jesus datai ke dunya tu nya ari setegal pengerindu Tuhan. Munyi ke dipadah ka iya tadi. Laban Tuhan tu sigi ka amai meda kitai mensia tu selamat. Bisi orang nyebut munyi tu, aku selalu berundingka nya. Menua surga ke nuka chukup besai pintu surga. Chukup besai ungkup orang ke tama ulih tama. Tang iya baka ke mit ungkup orang ke enggai tama enda ulih tama. Lebuh lebuh ku berundingka jaku nya sigi amai ke nya. Ya. Tuhan ka nyelamatka semua kitai mensia ke ka diselamatka, ke arapka Iya. Lalu saut munyi ke sebut ku dulu tadi, saut muntang ngagai tanya nya, setegal Allah Taala ngereja nya, saut muntang ba ku pengerindu. Setegal Tuhan balat sayau balat rindu kitai, nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus, nyentukka Iya mati laban Iya sayau kitai. Reti ne tadi, Tuhan ka amai-amai ka kitai mensia tu bulih selamat, bulih pengidup meruan ila, surga ila. Terima kasih mayuh pasal negu ati ku amai lebuh ne nyebut kebuah Tuhan ngaga nya tegal pengerindu. Belaba aku enti tu tegal Tuhan nadai amai-amai rindu ke utai ke dikebang Iya lebih agi kitai mensia. Nadai Iya sanggup nebus orang Israel ari Ejip udah nya ngasuh sida ngaga lengkau sembiang atas bedau nya tadi tu utai patut dititih kita. Enti enda nitih ngagai sida empu ga. Kena penusah laban nya. Nyadi pasal pelaba aku siti agi endur tahap iya ke special ke semina ngenang ke Jesus ke uhh ke nya meda digenselan tegal dosa kitai dilemang ku ulih jelu. Ke nya mega ngenang ke pasal Jesus ke sanggup enggau orang Israel maya nya ba dia nyentuk ke diatu Jesus tetap meruan enggau kitai ketegal ka nyelamatka kitai. Nyadi bisi siti uhh pekara ke disebut dalam bup Hebrew lebuh ngenang ke lengkau sembiang udah tentu nya ngenang ke Jesus ke nyadi imam ungkup kitai. Nya ke disebut dalam bup Hebrew bagi 8 ayat 1 ngagai 6 au ke ku macha ayat Bup Kudus tu dulu bala peninga. Di dalam buku Hebrew bagi 8 ayat 1 ngagai 6. Iya madah munyi tu, iya nya batang penemu ke disebut kami nya baka tu kia, Kitai bisi Imam Besai ti baka nya, ke duduk muak ari kanan kerusi deraja Allah Taala ke Pemadu Tinggi di serega. Iya bekereja dalam lengkau sembiang, iya nya dalam lengkau kain ti bendar, ti didirika Tuhan ukai didirika mensia. Dalam ayat ketiga, genap iku Imam Besai endang diletakka ngenjukka piring enggau pemeri. Nya alai Imam Besai kitai tu pen enda tau enda mega bisi utai diberi. Dalam ayat keempat, enti semak iya di dunya tu, iya tetap enda nyadi imam, laban kitai endang bisi imam ke ngenjukka piring pemeri nitihka adat. Dalam ayat kelima, sida nyembah dalam lengkau kain ti semina gambar enggau ayuk lengkau kain ti di serega. Laban lebuh Moses baru nirika lengkau kain, Allah Taala bejaku munyi tu ngagai iya, Nuan enda tau enda ngaga semua utai tu nitihka pelan ti udah ditunjukka nuan ba bukit nya. Nyadi, dalam ayat keenam, tang diatu, Jesus udah diberi pengawa lebih badas agi. Iya madah, Iya nyadi pengari ke sempekat ke lebih agi bemulia, ke ti beduduk ba semaya ti badas agi. Nyadi, lebuh ngenangka ayat nya pasal bisi siti soalan ke penudi ngambika ulih meri penerang ke lebih silik ngagai bala peninga kitai. Nama ke dipadah ayat nya tadi neh dalam bup Hebrew bagi 8 ayat 1 ngagai 6 ngagai kitai ba pasal bekeni lengkau sembiang tauka lengkau kain ba dunya tu nyereminka utai ke dikereja Jesus ungkup kitai diatu dalam rumah sembiang ba serega din pasal. Pelaba aku besai empas nya pasal ngagai kitai. Terima kasih pastor ke tanya nya. Nyadi kitai ngingatka dalam rumah sembahyang tu ke tauka rumah kain tu bisi dua iti servis tauka pekara ke diasuh Allah Taala ngagai Musa udah nya Musa madah ngagai orang mayuh di Israel digaga sida ninting hari tauka kumbai orang daily service enggau yearly service tauka pengawa setaun sekali. Nya. Pengawa ke beguna amat digaga ba rumah sembahyang tauka langkau kain tu ninting hari lalu sekali setaun kena ka 7 hari bulan 10 nya dikumbai sida hari pendamai, Day of Atonement. Nyadi tu nunjukka pengawa Jesus ke ka digaga Jesus di serega din udah iya pulai ke serega din uhh. Nyelamat kitai mensia, iya nya pengawa ti dikumbai pengawa pengakim tauka Day of Judgement. Ya. Reti nya bisi ayat dalam Bup Kudus ti madahka Allah Taala udah ngeletak hari endur Iya ngakim dunya tu ku Iya. Lalu enti kitai beratika jaku nya enggau pengawa ti dikereja Jesus di serega din, iya ke nyadi Imam Besai kitai, dalam dipadah dalam bup Ibrani tauka bup Hebrew, dia iya madahka pengawa Jesus siti pengawa Jesus ke penting amat tauka beguna amat dikingat kitai lebuh kitai belajar pasal langkau kain tu nya meh pengawa imam besai kelia ti digaga sida lebuh sekali setaun. Nya ngelambangka tauka nunjukka pengawa Jesus ti ngakim. Ti nyadi Imam Besai kitai, pia mega ti nyadi kumbai kitai kemaya hari tu lawyer lah. Nyadi pengari orang ke arap ke iya lebuh uhh pengakiman tu lebuh uhh pengawa ngakim tu dipejalaika di surga din. Laban pengawa ngakim tu siti ari pengawa ke beguna amat. Nyadi sekeda orang enda rindu ke tajuk pengakim tu laban sapa kitai mensia ti ka diakim tauka ka di di dipeda pengidup lah. Tang kitai mesti ngingat ka. Pemanah pengakim tu Allah Taala ke nyadika pengari kitai. Jesus ke mati retas keregang kelia, iya nya ti menyadi pengari kitai. Bisi siti ayat ti madah dalam Bup Kudus ke madah, Enti kita bedosa kenu ke, kitai bisi penebus. Lalu penebus nya meh Anak Allah Taala. Lalu Anak Allah Taala nya meh Jesus. Nyadi nya nunjukka pemati Jesus datas regang kelia meh ke nebus ke dosa kitai. Nya alai dalam pechara tu tauka dalam pengakiman tu, kitai mensia eh ti arapka Jesus patut enda irau tauka enda takut laban dalam pengakiman tu Bup Kudus madah Jesus empu nyadi hakim, Jesus empu mega nyadika lawyer, nyadika peguam. Ya tu utai ke nyelai tauka nadai da peda kitai da menua tu lah kelebih agi di menua kitai Malaysia tu. Laban di Malaysia tu kitai bisi meda hakim siku tauka kediri, lawyer nya kediri, lalu orang ti dituduh nya kediri ya. Lalu orang ti dituduh nya meh nyempama kitai nyadi hakim enggau lawyer nya sigi endang Jesus. Nya dipadah ke Bup Kudus. So berita manah dalam Pengakiman tu dalam pechara tu, iya nya Jesus ti nyelamat kitai ti mati diregang ungkup kitai tu, iya nya meh nyadi hakim, iya nya mega nyadika lawyer kitai, nyadika pengari kitai. Nya berita manah. Nya kebuah lebuh kitai ngenang tauka ninga orang nyebut pasal Ngakim tauka pengakiman, kitai patut enda takut tauka enda irau. Laban lebuh maya nya, ku Bup Kudus madah kitai Jesus nya meh ke nyadika pengakim, nyadika judge tauka iya mega nyadika lawyer kitai, nyadika pengari kitai. Aa tu meh berita badas dalam pechara nya. Nya alai pengawa setaun sekali tadi ke dikereja ba Langkau kain nya nunjukka hari pengakiman, hari pechara di serega din endur Jesus nyadi imam enggau mega nyadika lawyer kitai. Nya meh berita badas tentang pengakim tu. Okey terima kasih mayuh pasal silik meh diterangka dik lebuh ngenangka utai ke disebut dalam bup Hebrew bagi 8 ayat 1 ngagai 6 peda kitai baka singkat tang empas iya ngagai genap kitai mensia ari timpuh Orang Israel menya lebuh nyadi langkau sembiang nya neh. Nyentuk ngagai timpuh kitai diatu utai nya tadi amai diatu nadai langkau kain nya dipeda kitai agi. Nadai segenda mina peda kitai pun bisi gerija. Tang utai ke digerija nya tadi nadai agi sebaka enggau utai ke diperambu Tuhan ba pun bup kena meda dalam penyanggup lama suba. Nyadi terima kasih pasal senentang nyentuk ke ngagai pengawa ngakim nya mega bisi sangkup paut enggau langkau sembiang. Reti nya tadi. Nuan enggau aku sebagai orang ke betuaika Allah Taala, ke betuaika Jesus, enda tau enda mansik Bup Kudus enggau silik. Laban mayuh agi berita bukai ke deka ditemu kitai. Nyadi terima kasih pastor enti nunda agi meto tu ka ngemanjaika nya ngambika silik agi tang timpuh tu serekat bendar. Nyadi pastor terima kasih mayuh aaa nyadi awakka kitai nutup aaa kena madah program kitai tu enggau sampi. Kitai meri timpuh tu ngagai diri pastor. Anang putih besampi. Apai kami di serega terima kasih ke randau kami da Pastor Chan ti ngenang pasal langkau kain ke dasuh nuan digaga nembiak nuan kelia ngambika nuan bisi diau begulai enggau sida. Lalu mayuh uhh pelajar-pelajar ke ulih diambi kami ari langkau kain tu siti ari pelajar ke Manah amat patut dikingat kami nya nuan ka diau begulai enggau nembiak nuan. Nuan ka ngiring sida. Nuan ka bekaul enggau sida. Kenya mega Tuhan awakka kaul kami tu enggau nuan makin rat ninting hari nyentuk ke nuan datai ila nyelamat kami lalu mai kami pulai ke surga diau begulai enggau nuan belama-lama iya. Tu meh utai ke diadang dianti kami o Tuhan. Terima kasih. Ke janji Nuan, ke semaya Nuan ka nyelamat kami. Tu sampi dipinta kami dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Amen. Terima kasih mayuh pastor udah ngulu kitai dalam program Begulai Belajar kali tu. Nyadi bala peninga, betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar ba siri keempat. Okay. Enda berasai kitai nyukat datai di ujung taun. Betemu baru kitai ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua. Amen.